la rêverie. Traînant dans la lumière éclatante et superbe, ses chers cheveux qui vont derrière elle dans l'herbe, et marchant avec la lenteur d'un beau vaisseau, la belle reine rêve au bord du clair ruisseau. Elle passe pareil aux prêtresses bibliques, abandonnant ses yeux d'azur mélancolique à l'azur moins divin du ciel attiédi. Elle marche dans l'herbe épaisse. Il est midi. Les fleurs, dont elle fait l'envie et les délices, lèvent avec amour vers ses yeux leur calice, diamanté où lui l'orgueil d'être ses sœurs. Et les arbres, les grands arbres pleins de douceur, adoucissent pour sa chère tête la flamme du soleil et, troublés jusqu'au fond de leur âme par l'immense grandeur de sa marche, lui font des aveux qu'elle écoute avec un air profond. Et l'herbe, qu'elle foule avec toute sa gloire, tremble au contact sacré de ses jambes d'ivoire, et toute la forêt divine en tressaillit. Par moments, le clair ruisseau d'ambre jaillit, plus amoureusement sur ses pieds blancs qu'il baise, se faisant doux afin que sa douceur lui plaise, et dans le pur cristal de ses flots bleus, pareil à des miroirs, reflète encore ses yeux vermeils. Son front noble et sa bouche inviolable, et même ses longs cheveux de marbre et le clair diadème de diamants que j'ai fait descendre sur eux. Un soir, fière au milieu des arbres amoureux, elle marche parmi les souffles qui l'effleurent. Les forêts, où les vieux saules nuit et jour pleurent, comprennent mieux que les cœurs des hommes combien la femme, dont la chair embaume, est le seul bien qu'on ait sur cette terre ingrate. Les bois tristes sont plus que nous émus par les yeux d'améthyste, et même après l'ennui profond des froids hivers, toutes elles femmes sont l'orgueil des chênes verts. Alors la femme est au bois sacré et reconnaissante, et lorsque, sur son lit de fleurs agonisantes, elle se sent faiblir sous le poids de l'amour, elle fuit dans les bois lointains l'horreur du jour, et dans les longs midis brûlants, par les allées des tilleuls, sur le bord des eaux immaculées, se console des deuils noirs dont nous l'accablons, en laissant les grands bois baiser ses cheveux blonds. Mais elle si belle, à quelle âme immortelle, à quelle âme plus forte encore songe-t-elle, pour s'en venir ainsi rêver avec les bois, elle dont l'œil est plein d'astres et dont la voix est pleine de chansons, elle dont même l'ombre étincelle comme un soleil dans la nuit sombre, elle dont tout le corps n'est qu'un ciel radieux. Elle vient chaque jour, triste, songer aux dieux immortels qui sont morts autrefois. Elle songe qu'elle-même choira dans l'abîme où tout songe, qu'elle mourra, que ses cheveux divins mourront, que ses lèvres d'azur clair mourront, et son front. Elle songe à ce terme horrible de la vie, et c'est pourquoi dans ses douleurs ce qu'elle envie, avec toute son âme ardente, ce n'est pas l'amour des cœurs humains enchaînés à ses pas, ni la grandeur des rois monstrueux et des reines, terribles, ni les chants attirants des sirènes, ni la beauté des corps étincelants, mais l'éternité des bois qui ne mourront jamais.